Da·alni meeting-kode angade fruitful ong·e nika, chu·onge nika. Aro je talatna nangachim ua talatanirangkoba knaaha. Aro ong·e nikaha. Aro assurance-koba government-oniko chinga man·aha de, mamung saloba, aro chingni job reservation policy, jean adita manderangni da·o chanchina nanggipa aro kenchaksoe dongenggipa job reservation policy ong·engachim uko mamung saloba dingtangatjawa aro jekon an·chingna on·engachim uko status quo-an maintain ka·angkugen. Aro jekon government dingtang mancha ua hold ka·e donengachim recruitment-rangko ukoba next week-oni, mikkang antioni ukoba dakjawaha, recruitment-rangkoba ka·anggen, inemina aganangaha Chief Minister. Unigimin ia meeting-o donge angade namen kusi ong·a aro jekon talatna nangachim angni ripengrangba aro gipinrangba ma·sigenok inemina angade ka·donga. Roster system actually de namen namgipa system ong·a. Iade jeon reservation dongachim, ude, unode roster-ko ja·rikna nanga. Mongsongbatede India-ni South India jolrango uko ja·rikbata. Aro uko na·simang gisik ra·ode nikatgen, 2013 bilsio, jensalo GNC-ni MLA Clifford aro President Clifford R Marak Sagi, bia MLA man·achim aro bia private motion assembly-o ra·baachim. Indiba unimiting government-ara ua roster-ko ra·gatna nangkuja ingipako agane motion-kora reject ka·aha. Indiba Honorable High Court an·chingna rai on·taiaha, ge·sa case-o, aro ia raiara an·ching A·chikjatna namgni ong·aha. Maina roster-ko ja·rikaha ong·ode gimani dongjawa. Haida an·chingni kamrang, badiaba government maibarango, post-rango, department-rango, A·chikrangni kamrangko gipin jatrang man·engnaba dongaha. Man·aba man·aha, an·ching nikatenga. Indimangba jensalo ia roster system-ko da·o implement ka·gen in letter in the spirit, letter in the spirit iko implement ka·jokon ia darang jatnaba on·e ka·aniba dongjawa, neng·nikanikoba man·jawa, an·tangtangni mipalko an·tangtang man·e jaigenok. An·ching A·chikrangsan ong·ja, Khasiba apsan daken man·gen, other tribes-rangba donga, other scheduled tribe-rangnaba 5% reservation donga, aro unreserved donga, ua gimikan an·tangtangni mipalko man·e dongaigenok, aro ian roster-ni non uan sualgrike jakkalani ba man·ani uan roster. Unigimin roster system-ko on·achide, letter in spirit an·ching iko implement ka·aha ong·ode, A·chikrangnade namgnisa ong·gen, ode namgija ong·jawa aro ide namen kusini katta ong·enga. Maina darangba togie an·chingni mipalko ra·sike cha·na man·jawaha, roster-ko implement ka·jamanode.